pov zeb quav qaib xwb mas tawv tiag tiag. Nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov zoo phooj ywg nrog rau cov es txiv txhua leej txhua tus yom. Hnub no ces kuv Vaj Kwm Thoj coj nej sawv daws thiab nrog kuv tuaj saib kuv cov yub ntoo ob hnub ib wb yuav coj los ntim npauv cia npaj tos xyoo no wb yuav cog tim teb tim na. Ces thaum wb yuav ntoo wb yuav npauv coj los tso, wb yuav ntoo los tso rau hauv hnab yas ntim no los tau zaum no tau kaum tawm hnub yom. Tau kaum tawm hnub, rau kaum xya hnub, 16 17 hnub, kaum tawm hnub ces ntoo kuj tuaj, cov tuaj los kuj tuaj ib do ib do no na, ho cov tsis tau tuaj los kuj tab tom ua taw ntev li no xwb. Tiam sis mas hnub ib no ces kuv tus tij laug nkawd tsis kaw nkawd lub rooj vag ntawd no ces nyuj twb nkag los muab noj tas thaj tsam li 50 60 tsov na, noj cov loj loj es muaj nplooj na yom. Ces kuj khuv xim kawg ib tsoom phooj ywg sawv daws, wb yuav cov ntoo no muab hais tag nrho coj los ua tag nrho ntim hauv npauv no cia ces twb ze 3000 dollar na. Ces hnub no ces wb yuav tuaj xov laj kab ke yom. Wb tuaj xov laj kab ke qhov no mus rau tod tso, wb yuav cab pos hlau rau kom tsawm tsiaj los rau hauv nkawd lub loog no no los tsiaj nyuj txhob los noj laij wb cov ntoo na. Rau qhov nkawd lub loog mas nkawd yeej muab xov kas phees li no tas lawm thiab yom, tiam sis mas nkawd nyob tom tsev no xwb ces nkawd pheej tsis tshua kaw nkawd lub rooj vag ntawd ces nyuj los tom no los ces nkawd tsis pom no yom, ces nyuj nkag los noj tas peb tsob. Ces kuv coj nej sawv daws nrog kuv thiab wb mus saib tias wb cov ntoo nws ho loj li cas lawm. Ho qhov muab ntaub yas los vov no mas ua no na, muaj cov phooj ywg cov yawg tias tsis tas vov ntaub yas li tsam ib pliag tuag no na, tiam sis mas tus xuj tiag tiag mas vov ntaub yas ces nws tuaj zoo heev na. Cov no na, zaum no ces twb tuaj li no na. Koj muab ntaub yas vov rau ces ua rau hws rau ces ua rau cov ntoo tawg kaus thiab cov ntoo hlav cag zoo na yom, ces nws tuaj sai sai xwb os. Thaj tsam li ib thiv xwb es koj tuaj ces tawg kaus tas li na, koj muab ntaub yas vov auv rau na yom. Ho yog koj tsis muab ntaub yas vov rau no ces nws tuaj thiab tiam sis mas nws tuaj qeeb zog, qeeb zog na ces wb thiaj xuas ntaub yas vov rau. Ces wb muab vov rau tas rau ces zaum no tau kaum tawm hnub ces twb tuaj li no na, tiam sis mas tag kis no wb nyuam qhuav muab yaws na ntaub yas no. Tag kis no wb nyuam qhuav tuaj muab ntaub yas yaws xwb tiam sis mas ob hnub ib cov nyuj twb los muab noj tas koog no na. Koog no ces yeej loj loj li no ces nyuj twb muab noj dam tas xiam tas li no lawm. Nyuj muab lov tag. Cov no mas tuaj qeeb, cov no mas xyoo no ces kuj yog ib qho uas khuv xim kawg thiab ces npag no wb thiaj li yuav tuaj xov laj kab rau na. Ces wb cov ntoo ces twb tuaj li no os. Cov tim tej no los yeej tawg kaus ib yam nkaus li no thiab cov yuav tuaj los tab tom yuav pib ua taw tuj lub tshwm me li no. Ces npag no wb tsis vov ntaub lawm rau qhov tias nws yeej tuaj nrhaw kaus ntau na yom. Cov uas nws tseem yuav nrhaw kaus ntawd xwb no ces nws tsawg xwb, cov nrhaw kaus li cov no thiab luv li ib tug ib tug ntim tes no ces yog cov ntau ces tej zaum wb ua yuav li no xwb es wb tsis npog ntaub lawm rau qhov tias wb npog ntaub rau ces ntuj los nag loj rau ces ua dej nias rau na yom, nias cov ntaub yas hnyav ces los nias rau cov no ces nws twb lov tas ib txhia thiab yom. Ces npam no ces wb tsis rau ntaub na rau qhov tias nws twb tshwm kaus lawm ces wb tsis rau ntaub lawm, tsam ib pliag los nag thiab ces nias rau ces wb cov ntoo yas haj yam xiam thiab. Cov no ces yeej tib co loj loj wb muab tsaws rau no ces nyuj muab noj tag no. Koog no ces nyuj los npaws tag rau koog ntawm no. Rau koog ntawm no ces nyuj muab noj tag. Twb zoo qhov tias nyuj los ua ntej, yog ob hnub tom qab wb twb muab yaws tas no nyuj mam los mas haj yam xiam ntau yom. Haj yam xiam ntau haj yam wb mas haj yam khuv xim. Cov nrad nyuj twb, wb vov ntaub los ntshe hnov tsw hauv cov nyuj cia li nce los. Ub, los ib tsob loj loj ntawd tshiab tshiab ntawd thiab ne. Tiag tiag. Leej twg na, koj tag kis no koj ua los? Yog cas nws los? Daim ntaub los ntaub nias. Khuv xim. Ntuj los nag ces nws teev dej saum no ces nws nias los na. Twb loj loj no tseem los, los muaj ob tug. Cas niag ntawd tuag los koj muab tshem na? Tuag. Cov no ces Tuaj ntws no thiab. Tuaj hnub puav xwb ces ntom tas os, tib co ne tuaj ntau xwb. Koj saib koj vom ntau los ces tej tug no kas pau hauv. Koj ua ntau vom los ces nws no ces nws tshee tsis laib ces nias ces nws kaus tuaj ces nws kaus tsis pau hauv na. Koj vom ntau yas rau no mas koj ywg ib lwm ces tseg li ob peb hnub koj mam tuaj ywg na, rau qhov tias nws tsis qhuav li os. Koj tuaj txog ces tej aiv yeej ntub ntsuav li no xwb na. Ces vom ntau ces nws, ntoo thiaj tsis tuag. Vom ntau ces nws ov ces nws thiaj tuaj kaus zoo. Koj tsis vom ntau mas nws tuaj qeeb qeeb. Cov no tsis tshua tau tuaj cov no. Tuaj tiam sis mas nws qeeb zog. Mus khawb ncej tau tuaj muab cov no do no, tiam sis koj do koj maj mam tes tes mus huab tsam cov kaus no mas phom phom xwb, koj ib nyuag ua tes chwv kiag ces nws tej tug no tuag. Koj ua tes ib nyuag chwv kiag xwb ces tus kaus cia li ntais kiag lawm no. Hav xas zoo xwb cov no. Ua laj kab xav no, ua laj kab ntawm no los kom cob no ntawm tus tsob ntoo loj loj no. Thaiv wb cov yub ntoo na. Ntoo yuav tas nyiaj ntau ntau ces koj tsis ua rau ces ib chim ntoo loj tshaj qhov no ho. Nyuj muab noj tas ces khuv xim noj tas thiab ces yog cov phooj ywg quaj, xav quaj xwb. Kav tsij ua laj kab xov zoo rau thiaj li. Tus pog no ces tab tom kho ntoo yas na, tus me thaub no. Cov ua kaus me me li no kuj tseem muaj ntau kawg thiab na, ces wb muab xaiv coj los tso rau ntawm no. Cov twg tsis tuaj ces wb muab xaiv los tso rau ntawm tog no tso, wb yuav muab ntoo yas rov qab coj los npog ua zoo rau, kom txhob dim pa mas haj yam tuaj zoo. Leej twg npog lawm zoo, tsis dim pa mas ntoo haj yam tuaj zoo na. Cov tawm tej no ces yeej yog tib co tuaj kaus li no xwb. Zoo cov kaus los. Leej cov no los yeej tuaj kaus tas kaus ntsuav vog na, tsuas tias tsis tau ua nplooj na. Thaj tsam li 10 hnub thiab ces nplooj loj tas os. Txhos ncej, txhos li plaub tug ncej li. Paj cab xov pov hlau mus rau nram no. Npaj cab xov pom na, muab cab las li no rau, mam nqa peb tug xyoob tuaj rhais rau thiab kom nyuag tuab me ntsis rau. Xov pom cab no rau, tsis ntshai tsiaj. Yog koj txhos kiag tus ncej rau mog. Muaj koob ntag. Koj tsis lauj ces nco ntev los ua thiaj li. Las kom zoo rau thiaj tsis ntshai tsiaj na. Muab es ib qho niag ntaub los pauv no, pliag tsis laj nqa os. Cas lawv peb txog na, tshuav ob txog ntxiv. Cas tas neej li os. sib txog yom. Wb mus wb tus laj kab xov tiav tag nrho na, tsib txog, wb xov tsib txog lawm na. No wb mam li nqa xyoob tuaj qheb rau thiab. Wb ho rov qab los tshem ntoo dua. Muab cov tuaj kaus tshem rau sab tom no. Maj mam os, tsam koj ua kaus lov yog. Ces muab cov tsis tuaj kaus tso sab no, wb muab ntaub khwb rau. Cov tsis tau tuaj kaus thiab cov tuaj me ais. Mam xaiv. No los koj ua kaus lov na. Tsis muaj. Ib nyuag chuv ces lov kiag. Kaus no pom phob cuag li. Cov no yog cov tsis tau tuaj, ib txhia tsis tau tuaj, ib txhia ces nyuam qhuav pib ua kaus me ces wb muab xaiv coj tso ib pawg no na. Twb xaiv tsis tau tas na. Ntau kawg thiab cov tsis tau tuaj no na. Cov sab pem no, sab pem no cov tuaj tuaj kaus loj ho. Cov nram no cov kaus tseem nyuag me zog. Nyuam qhuav xaiv twb tsis tau thoob pav no thiab na. Twb leb ntau mus no. Cov no yog cov tsis tau tuaj, ib txhia tsis tau tuaj, ib txhia ces twb ua kaus me me no thiab yom. Muab xaiv rau no rau wb muab ntaub vov rau kom nws thiaj tuaj kaus ceev na. Ho cov wb muab tso pawg lug no ces yog cov tuag na. Tuag ntau tas thiab ib co tom no thiab. Qhov no ces yog no ces khoov khoov. Yus uas tsis ua siab siab, yus qis qis ces yus laib khoov a. Cov no ces tab tom ua nrhaw kaus me me, nrhaw kaus me me li no xwb ces wb yuav rov qab muab, zoo no ces wb yuav rov qab muab ua cov nplooj coj los, cov hnav tsaj ntau yam coj los vov rau, es nws thiaj li tuaj kaus loj sai ib yam li cov no na. Mob tiag tiag. Yog cov tuag ntau lub na los. Tuag los muaj cov, tsis tuag los. Pem no ces wb twb tsis tau xaiv thiab pem no na. Cov no ces wb thiaj, thiab no ces wb thiaj muab cov loj coj tso rau ntawm no. Nyuj tseem muab noj tas ib co thiab. Nyuj txhob noj ces twb loj tas ib yam cov no. Sab, mob duav dhau lawm. Yuav khoov tsis khoov yuav phim nej cov qij taub ko. Phim qij taub no tsis khoov lawm. Cov no ces khoov tswm saud zaum los sab, ua tsis tau hauj lwm ces khoov tsawv no ces ua txog ob peb xuab moos no ces sab li sab, zaj no tod ces tib co. Koj tsis ua kom siab, koj thiaj tsis khoov. Tuaj kaus tuaj kaus. Tib co zoo yam no mas thiaj qhav. Tuag ntau tiag tiag, pom tsis pawg lug thiab no. Tuag txog ob peb puas tsov pob yog muab xaiv tas. Yog. Txog thaum kawg mas ntshe ob phav tawm xwb. Ua peb phav ces thaum kawg ces lawv ob phav tawm thiab. Txaus ces kawg tas khiaum tuaj loo, tsis txaus ces wb muab tas khiaum tuaj loo nplog qhov xwb lauj. Nplog yeej aus nram no xwb, wb yuav tsum xub cog pem los xwb. Qhov twg deb ces yus cog qhov ntawd los, yus yeej aus kawg laiv qhov deb xwb. Mam xaiv hnub no wb xaiv tsis tas los tag kis ntshe tau rov qab tuaj xaiv ib hnub dua thiab. Muab xov tas ces tsis tau chaw pais hauv li laj kab no. Yog tsoom phooj ywg sawv daws thiab cov niam cov txiv yom, hnub no ces kuv Vaj Kwv Thauj kuj coj nej sawv daws thiab nrog kuv thiab tuaj kho wb tej yub ntoo thiab tuaj saib tej yub ntoo me ntsis me ntsis thiab xov laj kab los yog tshib txog xov pos thaiv rau na, kom poob kas lossis kom nyuj laus no los nyuj mus noj txhob laib. Es kuv kuj ua tsaug ntau rau nej cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg, hnub no nej kuj tseem caum caum thiab tseem pab txhawb nqa kuv Vaj Kwv Thoj thaum pib txog rau thaum uas tsaus ntuj wb mus tsev thiab yom. Es kuv muaj lus ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib nyob rau hnub tshiab los yog kaj ntug tag kis sawv ntxov na tsoom phooj ywg sawv daws, sawv daws nyob zoo na.